Lub neej no poj niam hais ib plab me nyuam tiam sis mas tsis muaj qaib tua khaws poj niam noj ces lub neej txom nyem ces dob tej nug tua tej nug no khaws poj niam noj. Thov sawv daws pab na, pab txhawb kom peb lub neej zoo thiab muaj nyiaj muaj txiaj mus muas nqaij yug qaib khaws poj niam noj poj niam thiaj muaj zog na. Hais txog mas yus lub neej mas tu siab kawg li os cov phooj ywg. No ces tsuas yog noj noog dhau hnub dhau hmo xwb na. Nyuam qhuav los txog ntua tsev tiam sis mas poj niam tshaib plab thiab. Cov phooj ywg na, tus no loj dhau a. Muab tus yig tim no. Lub neej toj siab ces yuav tawm teeb li no xwb cov phooj ywg. Teev noog xwb os. Nyob kim rau mas ub. Tso tib nkaus koj niam. Tso tib nkaus. No na cov phooj ywg, los qhov ub, nyuv quav li, plab nyuv quav, vij vij vawj vawj xwb na cov phooj ywg na. Lub sij hawm no mas ib yam li os, twb yog raws li Vib Naj teb chaws mas twb yog 8 moos na, 8 moos 9 moos tsaus ntuj na. Tiam sis mas lub sij hawm no tsis tau noj so hmo li thiab. Lub neej toj siab ces txom nyem kawg li cov phooj ywg. Poj niam hais me nyuam tsis tau nqaij noj thiab, noj me nag me noog nkaus xwb. Yus ua txiv mas tu siab kawg li os. Tau koj niam, tau ntag lawm. Tshaib plab kawg li. Ci na. Lub neej toj siab ces tsis muaj nqaij noj thiab, tua me nag me noog tuaj teev kaum teev thiaj li tau noj na cov phooj ywg na. Tshaib plab kawg li tiag. Siab thiab lauj. Kuj nyiam xwb. Khwb los hauv li tub, koj tseem mas khwb los hauv li os. Tu siab kawg li cov phooj ywg, tab no tsis tau noj mov mas chim siab kawg nkaus li na. Poj niam mas tshaib plab kawg li os, tiam sis mas nqaij noog tsis tau siav li na. Ua tawv, ua miauj. Koj mus ntxiv teb chaws, koj mus ntxiv teb chaws. Yus tsis tau noj tiam sis miv tau noj na. Tus txiv no koj coj peb mus tom Nplog teb ko. Tus txiv ko koj coj peb mus tom Nplog teb no xwb. Siav ntag. Cig kua poj niam noj tiam sis mas yus noj ntej noj lub plab na. Txawm tsis muaj nqaij qaib noj los muaj nqaij noog noj, khaws poj niam noj. Khaws ncej puab poj niam noj na. Siav ntag poj niam. No ntag, qab, qab, qab kawg, qab kawg poj niam. Lub sij hawm no xav hais ob peb lo lus rau peb cov ua tij ua muam uas txawj ua neej ua ntej, peb yuav poj niam ntxov ntxov li thiab tsis txawj khwv nyiaj khwv txiaj, lub neej toj siab txom txom nyem tias thov nej pab txhawb peb thiab na, kom peb muaj nqaij qaib thiab muaj noj muaj haus zoo li sawv daws thiab na. Ua tsaug nej tseem pab saib peb niam txiv lub neej thiab. Ua tsaug.